El Comando de Defensa Aeroespacial de América del Norte detectó y rastreó 4 aviones militares rusos que operaban en la zona de identificación de defensa aérea de Alaska. Según el organismo norteamericano, el avión ruso permaneció en el espacio aéreo internacional y no entró en el espacio aéreo soberano estadounidense o de Canadá. Esta actividad rusa en Alaska se produce con regularidad y no se considera una amenaza.